Okay, Mann, aber dere, jetzt geht weiter bei Return to Castle Wolfenstein. Und ich dät mal sagen, wir radieren wieder ein paar Nazis aus. Nach altbekannter Radierkunst. Pass auf, wir befinden uns jetzt im Wald. Aber nicht der Bayerische Wald. Der schaut ein bisschen anders aus. Pass auf, mein Taschenmesser. Was sagt er denn? Nicht mehr? Ich hab meine ganzen Waffen stibitzt. Aber die hol ich mir zurück. Aha, wer hast denn du? Ein Knusperhäuschen. Das Knusperhäuschen der Nazis. Pass auf, den krieg ich. Wenn ich schnell bin. Herr Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake. Really? Hey Mann, spürst du mich? Geht schon, gell? Training to the south. It happens all the time. You'll get used to it. Deine Knarre hab ich, oder? Are they training today? Ugh, I don't know. There's a schedule here somewhere. Find out if you're that interested. I really think we should go investigate. Look, whatever you want. I have to post this box. Bitte die Schnauze. Oha. Nix halt, leg dich hin. Pass auf, der Radar da. Ich darf fallen. War nix, oder? Und da hinten gibt's die Goodies, jawohl. Bei der Medikits brauch ich keine. Muni. Ein Revolver, nicht ernst. Scheiße. Wo war denn der Plan? Infiltrate. Pass auf, wo war denn jetzt die Seite? Outer Base Forest. Da muss ich hin. Da sind wir. Sniper Rifle. Da zwei Türme. Aber der Mund. Da komm ich schon irgendwie rein, oder? Wenn's sein muss, mit Gewalt. Oder mit schlechten Witzen, je nachdem. Pass auf, die Pläne brauch ich nicht. Was war da herum? Sniper Rifle? Nein. Pass auf, erste Türmchen. Und wenn ich mich recht erinnert, dann darf ich da nicht herfallen. Sonst schlagen die Alarm. Und dann scheitert ich. Hey Mann, siehst du mich? Wenn ich den abmurks. Du dumme Sau, schön. Hey, da hab ich diesen Deppen 10-mal das Messer reingehaut ins Kreuz. Und der ist immer noch gerannt. Also, Lanzer Franz, war ein schlechter Witz. Da stirb! Du Schwein! Und, wer klimpert da? Sollte da speichern? Das ist ein guter Plan. Hey, hier da. Der Musikliebhaber. Aber tot. Eine Luger, ja, die brauch ich. Bei der Speicher durch. Däumig. Der Colt und die Luger. Bleib bei dir, du. Ich bräuchte einen Sniper. Was sagt er dann? Beschwerden? Kann ich, oder? Meter kann ich hören. Dort stehen Sie stramm. Was steht da? Die Schlüsselburg? Gehen wir zur Schlüsselburg. Vielleicht ist da schöner. Was hast denn da? Hat er was? Nein. Denn der Plan ist, da rechts rundum. Da kommt nämlich einer hinten. Und dann ramm ich auf. Wie der Rambo höchstpersönlich. Aber wenn ich da raufsteig und den runnerhau, kommt das gut an? Oder kommt das blöd an? Oh, halt, jo. Ich tanz da durch. Bis zu ihm. Vielleicht tanzt er mit. Oh Gott, ich Depp. Hätt ich aufgefallen, nicht, gell? Warnschuss. Alter, geh mal da bedroschen. Ich hab da wie ein Damischer drauf eingestochen. Ja gut, scheint mir nicht aufgefallen. Hau das zusammen. Bevor es noch Leut. Ist der Plan gut zum Speichern? Und dann muss ich meines Wissens nach da rechts unten rein, gell? Dann hast du schon. Wenn die auffällt. Wobei, ich seh den nicht. Der blinde Nazi. That's the last delivery for today? I believe so. Nothing else is scheduled. Da gekonnt um die Ecken, gell? Geschickter. Hey, Mister Forrest, was hat da Schöns? Feldkommandeur. Aha. Das ist mein Plan, gell? Ich muss da rein. Er linst da mal schön. Ein Profi-Linser. Aber so mit die Snooper. Wo find ich die? Hey, ihr strammen Burschen, wie schaut's denn aus? Den leg ich flach. Werd gleich sehen. Na gut, so nicht. Was sagt er dann? Aufgefallen? Bricht die Panik aus? Ihr Nazis, mit ein bisschen Panik um. Keine Panik. Juckt doch keine Sau, gell? Jetzt hau ich da zusammen. Un dort im Eck. Aha. MP, Munition, Medikit. Un Sniper Rifle, jawohl. Jetzt hab ich's. Un die hab ich. Auf de 4. Alter, schau des an. Mit Nachtsicht. Blanker Hightech. Un ihr do drum? Gar nix gehört, oder was? Also, Buam, die Knarre gefällt mir. Lautlos und tödlich. Da weht ein Fähnlein. Wo war der anner Depp? Hey, fix, der zuckt noch, du Depp. Ein zuckender Nazi ist ein schlechtes Omen. Bin ich gescheitert? Bin ich. Ja, gut. Un gespeichert hab ich wo? Ja, do vornick. Do waren mer. Oh, wart einmal. Die Munition, die möcht ich haben. Der zuckt schon wieder schön. Ein Dauerzucker. Du, soll ich die Kugel ummert? Ja, die getroffen. Aber die hat gesessen. Hat der Blöper nochmal, der schluckt Alarm, gell? Jetzt nimmer, jetzt tanzt er. Den Todestango. Sieben Schuss noch? Oh, Scheiße. Das haut er zusammen, gell? Bevor er lädt. Und wir müssen jetzt da hinten in den LKW rein. Meines Wissens noch. Komm her, doch. Da ist ein Riesenlager. Keine Sau bewacht ist. Kann da jeder Depp einspazieren. Die Damen war nix. Die Luger ist losgegangen. Hat es an sich. Das hat doch gehört. Wobei, bevor ich noch mehr Rambazamba mach, stell mich durch. Zum LKW. Hey, der Buam, wo bin ich? Ich mein, im Grunde war's gar nicht so schlecht, oder?